Bentar, bentar. Buat cowok yang gak pernah bentak cewek, kalian gantengnya luar dalam. Ah, mantap.